खय हांगर तुलासिकर ब्लक bai khobjak Rajnagar ADC village ni bising khobjak Manik Chowk Kamio tongnai kwbangma nok nukhung patui nobar kotor phai kotor klai nok khunjuli nukhung khunjuli pawi thangba kya oba haikeno khungbrui nukhung tin pawi chisila phila angmani sisilala angmani mangpili kasai phakya asok simia watui kotoro deol ba hano kagai thangba kya tabo khoro bomna thai kri nukhung khunjuli sisilala kichi kapla torere angja oba haijorabo hapang thani chubajo sanka nok nukhung kichik jangnai pajangnai dewal bajangnai nukhuni borok morok wngkha Omrit Debruma Sopon Debruma Solen Kumar Debruma tei Roton Debruma o khungbrui nukhungni tabuk tonno kwrwi khoro bomno wngkui ingjak haine bagui tabukni hapangni thanibo chubajo sanka nung mo nok tini jara phaino phune tin paman tamun bagi pa na tini jawati chini oro tini god nok pama khai nobar ba phaikya kotor phaiui chini nok pakha angkai tabu nok rok sibakya nok rok pabakya jeng tak tongno jaga chi kwrwi bufur koita tan ro mo se pakhana wala iko 4টা 4:30 rok ungkhana ta sakra hana nge tabu khaina rok bo jaga to jeng tak tongma khai ko nok rok paui nok rok tui kalai jeng tongna jaga karengoi jeng buino khar tongkha nung ro ke bo member chairman ya phaina bigena tar he naiphiya memo naiphiya telmemo naiphiya norok hapang te ponche ni kuno nok rok ma kha nok bo maya khitai nok bo maya kuno maya jeng kuno sorkani wo jeng kun saija maya tam ko kasan mo bo ma je hapang sap no sorkarano ka jeng tabuk ang konya mo sungu ko nok ni daibiro leptiro daibiro gati mano mo sungu kuno maya khobla nung ni gasan ke ekle bikter bipian ma nim bu sai tam khula an basa kuno khla kam khai ga haina buino ko nim bu sai ni ke an basa mung kai Omrit Debruma nim mung ke an mung kai pirite bala Debruma nung mo bo ponche to kula iko tolas ka ponjun parangge para ka mancho bo bolok iko tolas ka bolok Swarnakamal Jewelers Swarna Akhay 17th April nisini 26th April salmari jora joto manei paimani logiwo rangsak ni puisa mannai tei aboni logiwo sokat bore jaknai o offer tongo flat 100% khaiklemung hirani kanmaniyo tei flat 25% khaiklemung rangsak ni kanmaniyo lucky draw salbrum no tongo kainei rangsak ni puisa tei mega lucky draw tongo kainei rangsak ni necklace jotono khabai lamsogo hirani kotor exhibition kahamungthung nini Akhay Tritiya Swarnakamal Jewelers nini slai taibo khachu nung nok je tini je wo ma wadi phai phrang ko tin pamane te yo kwa mone bo time ro kwa khana aita rong nata aita rong tam rong nganta afro iko je mo kothor kalai je tim ro pai ki thamai mani tak jungha thuna mo krei jaga nok rok krei tongnan jaga rok krei kha sarkar hoite saija rok ma khangkai jungkha sa khamuta nok rok ke bo phai ta so tin na bikaro ne tara ya member chairman ro ke bono tang sahoya ko nai phaya ko borok ke bo phano sarkar ne kuno nok rok age ma malma krei nok rok kuno phano maya ko sarkar hoite sajo nung mo bo ponche Rajnagar rasna ponche na para no mo para mo ke Manikchu nung mo bo bolok ko khja Tulasigor blok nin bu sai ngi tam khlai an bosake kuno khlaya bo ahino sorry bo hamia bekano kuno khlai maya ai nin bu sai ni mo ke an bosai mungai Sopon Debruma nung tabok je nung mo nok pajak tam gabon bagi nung sarkar no tam ko kasan mo ya ka forum member chairman sorkano kaito nok kaisa dabi khayo ang nok ro mang khagan bagai belai khe samani junga haichi kese mese ke nok tongoi tongman kosto mosto khaye kurei ba tesi kurei mising siji ni nok rok iko kothor klai nok ro jotono team rok phari thamai ki thamai ka tak jung tebsi tongnan kosto dong kha nga jung nok rok tang nam bo chini khomota kurei kuno kam kaj bo kurei kuno income mo kurei chini jung nok rok nok kaisa no manani ang sorkar no dabi khayo nok kaisa bagai